Omotoria ondaire ase obwanchani bwaye, ninyore ogotimoka ase omochie o Tata. Kero keria ndabokigwe moerio bw'orogendo, Nyare gotera botambe, Yeso ndae enchera. Nyare gotera botambe, Yeso ndae enchera. Omuya Tata, naende mambia engiya togokobaka na gokoa obonene, tokoiraneria mbuya mono ase amaya amange gwatokoreire ase obogima bwaito. Togwakera mbuya mono ekiagera naye obotamero bwaito chingaki chionsi, togwakera mbuya mono ekiagera gwatoigoreire naende gwatwancheire tonyare konyora ribaga eri egere toosasime, goetera okorigereria amariko ao Omonene okwane amo naintwe, Omonene abanchwe abategereri nyare kobasesenia, amagani onsi babwate ase chinkoro chiabo Yeso oikeranie ekiagera aye ntata, aye na omobui, aye no naye otwanchete chingaki chionsi ebirengererio ne bia ase tore na ebiya. Emeroberio obwate ase obogima bwaito nemiya, obakwe na koe bonene koegwa obonene, chaka amo naintwe omotongia, torae intwe abanyene ntokonyara, tobwate okoboko, totang'anike birengereri, tosemie Yeso buna ng'aki oganeti tomanye amariko aya ao buya obwanchani bwabo toisane, ekiagera twasabire togende toetera omwana o Yeso Kristo omotoori oito. Amen. Abaminto, naende nkobaarigani tore ase amasomo a rero, tokare korigereria buna togotera, ogotera kwa Omonene ase ense enkeni. Abwo tokobwaterana nabarabwo mbabere tore, tore na omwalimu Damaris. Amen, oanchi b'Omonene mbuya more nabakwanire, karibu naende tonyare gosanga ase amariko aya. Na inche Rose, tobwaterane ase oboamo. Amina. Ogotera, ogotera, ogotera kw'Omonene ase ense engeni. Abanchwa, ense engeni nero tokare rero, ense engeni eyio twamanyire korwa kare ntomaete na nense abana ba Israeli bachiete ase ageni. Lakini eke ekerengo ekenene ki'omoriko bwe rituko ria rero, ngokerora tore, naende ase ense engeni eye nki emineti, nkoyerora tore naende toyemanye buna omone omoika omochenu onyare gotoraa. Abanchwa b'Omonene, ee, moinyorete ase ense engeni eria y'emechando, buna abana ba Israeli baeterete emechando, ebikuro biabo ntobainyo ntobiinyorete, ogochandeka kwabo, okorosa buna bare korosa, ogochandwa buna bare gochandwa, naende buna barenge abasomba ang'ana, ntoroche naki bayerokerete ense engeni. Lakini ense engeni ase inche naye abanchwa abategereri ngento ki? Buna okogani okoraa kw'Omoika, torigereretie amariko aya tokarora buna ense engeni eye, ande na obogima obo tomenyete ase ense eye tore bono iga, ne eke environment ya ase omenyete, na omwanchi oria momenyete nere, na abana bao, buna ng'aki bachire mamincha na ogwancha kw'Omonene, ense yabeire enturu eturubaine, ebinto biarorekanire buna mbiroche kaini ase birochi gochia, emechando yarorekanire, eme chigurube twabogoirie chi chindito, eyio nere ense eye engeni. Mamincha na keria kwarengereretie na omotongi oito obwanchani bwaye oboneene atobangerete. Kende gionsi kere mamincha na ogochia koria egwakumia buna nki eke bono, eyio nere ense eye engeni. Ng'aki ngotera ogotera kw'Omonene Nyasae ase ense engeni. Omoto omwalimu, ng'aki kwaa ng'aki ring'ana eri ense engeni riagosoa, ng'aki oigwete ri. Ense omanyete ense engeni, na ense otamanyeti, otanareti nonye na chidesturi chioro tochimanyeti. Tochimanyeti. Bono okare gotebiwa ng'a ng'a togia aye Nyasaye buna buna ekebungo eke tware gotebiwuuuu gia Saburi mia moja salasini na saba, ekebungo gia kane, tiga torarora ang'o, abana ba Israeli mbatebetigwe ekero babwatetwe bakairwa obosomba aria Babeli, bagatebiwa ng'a ekero omanyete bamanyekanete ase ogoterera Nyasaye, Naboigo. na amatera abo nabo arenge amaya, ng'a bono ekero bagoika ororo, tiga to- tosome 137, ekebungu kia gatato, tiga tote tosome ekia gatato maka koigwa gia kane ng'aki ng'aki bakoiraneria, ekia gatato kegoteba iga, abanto baria batos ba- batwosete bakagania tobaterere, abachandi abwo baito bakagania tobagokie. Bagateba, Toterere ogotera gwa Sayoni. Yaani, bakobatebi, aba ababairire Babeli, bakobatebia ng'a mbabaterere ogotera bagotera aria sobo Jerusalemu, ng'a toterere ogotera okwo gwa Sayoni. Omanyete Sayoni emanyekanete koba ase ase ya Achenu. Nyasaye amenyete ase Achenu. achenu. Eh, bono. Bono abanto aba bakamaokumia abana abaisraeli bakamaokumia, naki ekebungo ekenene twaetwe ekebungo gia kane kegoteba ng'a, naki torakore totere ogotera kw'Omonene ase ense engeni, na intwe nabo tore ense eye, ense engeni, ekiagera intwe nabaiti ntoraika seito. Bono tokare gotebiwa ng'aki, ng'aki bono toratere ogotera kwa Nyasaye, omanyete ogotera o- ogotera okogeni, na ogote no- na ogotera kwa obobui. Amen. Noo tomaete ense ense eye engeni, Amen. ntorabue ebibe, ense eye ya ebibe, ng'aki toratere ogotera okogeni, ogotera kwa Nyasaye, ogotera gwa ogotogia Nyasaye buna atobueire ase ense engeni. Amen. Buna tebetereti na ng'a goika tose to togesome egetabu gia Saburi gochia ime mono, erio komanya ng'a amang'ana aya nigo akwanaretwe ase ense etari eng'ikeranu, ense y'ebibe, obobe, ogochandeka, amo namakweri. So obotongi bwa Nyasae oboikeranu, obwo bore inse y'oborai bw'Omonene bw'okobua amo namachiko aye amaikeranu, bwabeire inse y'oko y'oko y'okoso so y'okogosererigwa nebibe, yaani ebibe biabuchire, ense eye yaturubanire, ebinto biakorirwe ebi okorigereria omo o omorike o saburi abariki ba saburi, mbage mba mbakorokia bare na ekewango king'ana ng'aki ki'emechando toranyare goikera. Mwanyabanto twayaeteire, na mwanyabanto bado ntoraikera, ekiagera kerecha amoyo aya, kerecha iga are iga iga achete kweri gokora ebiasara biria biamoretete. Nachesi, ekiagokora iga agogekora, mpaka aye omonyene kwaigwa buna ng'aki gwasugumeka. Bono omo ogotera oko okogeni ase ense eye ya emechando, ng'ea nee nenyarekane amwalimu amatuko ya obobe. Amatuko ya obobe, twatebigwe ng'a nonye abariki aba asaburi ekero barenge korika, nabo barigete nabo bamenyete ng'a amatuko ya obobe naro. Ng'a naende eke omanyete ekero gwakorire ekebe, ng'akiiii Isaya hamsini na- na tisa egototebia, ebibe biaito biabisire obosio bwa Nyasaye, Korwa ntoborora. Ng'a bono, ekero tomenyete amatuko aya ya obobe, obobe bomentegete, abanto bame bamenyire, ba- bamenyerete ebibe, yaani Zaburi sabini na tisa yarenge gototebia, Psalm 79, 8 and 9. Ng'aki Nyasaye ere arigereretie, ekero aroche abanto bagokora ebibe, abanto baye atomete omwana oye agakwa ase omosaraba, ase eng'encho ya ebibe biabo. Ng'aki ng'aki ere bono akare goteba Psalm 79, 8 and 9. Omo omoriki o Saburi akare goteba ng'a tobaisa gotoa intwe egesusuro ase eng'encho y'ebibe bie chisokoro chiaito, otoro otoro otorotote na amaabera ao bwango, ekiagera twabeire bosa kegima. Kianda, aye Nyasae, o- ore ogotooreka gwaito, ase eng'encho y'obonene bw'erieta riao tokonye, naende ase eng'encho y'erieta riao otoboorie, twabeire twa twa otwabere ebibe biaito. Amen. Omanyete omanyete omoriki o Saburi nabo akare goteba ng'a abanto basoire ebibe buna nateba, abanto basoire naende basoete ime batari konyora ng'a Nyasaye narenge naende Nyasaye omochenu. Lakini egento ekenene akare korora omoriki o Saburi, nonye karigete iga, nabo aroche ng'a esegi nere ororo, gotatiga atarandasandi esegi eye ngati yang'o. Ekiagera toise korigereria nonya na Ayubu, ekero riria agotwara emechando, namanyete ng'a saitani akomoretera, Yaya. ere omanyete iga abugete iga bono kobua Nyasaye. ng'a inki bono nakorerete Nyasaye, Inki nakorerete gaki Nyasaye. agonkorera iga, Eh. inki bono agontigera iga. Naki toroche omoriki oyo nere akare gokwana buna buna Ayubu akwanete ng'a tobasa gotoa egesusuro ase eng'encho ye chisokoro chiaito. Omanyete na na chisokoro chia chiaito buna abana ba Israel, ebare gokora ebibe, bonsi pi banyora egesusuro. Egesusuro ya. Noyo, Egesusuro ng'a igo nabo bono, kera oboiri togotwara na Nyasaye, tiga tobo tobomaki, torore ng'a oboiri obo bwaito na Nyasaye, ng'aki bore, naende intwe inchera ki tokwegeria nonya na abana baito, egere ebibe biaito mbicha kobabua. Intwe twarenge goteba, tore gotebiwa ng'a nonya nabo, nonya ebibe ebi biabuchire, ekere ekenene goetania okoiranigwa o- okwo kwa obuya kwa abaisraeli, nokoegerera. Kw'embwa ya Nyasae ase ense. Ng'a intwe baria tore ase ense eye, nonye kere ense y'ebibe, goika toegerere embwa ya Nyasae. Ekiagera embwa ya Nyasae nengiya, Nyasae nomochenu, Nyasae tari gokora bibe, lakini naende twamanya ng'aki, Nyasae is a just judge, Amen. he is just. Nyasae bwa obomaene, ng'a ekero akorwa egesusuro, iga akorwa egesusuro koreng'ana na ebibe biria buna bikorire. Amen. Naende nasoma na- na- natabori ring'ana ng'a ebibe ebi mwanyabanto Twerutire ime na goansa gotegerera kerecha, ngotosararia bire oboamate boria tobwate na Nyasae. Nyasae omanyete oboamate bwaye naintwe, ngoetera okoigwera. Buna igo bono oboamate gochi bwao gochia ase Nyasae anene na okoigwera, na komwegena. Igo bono ekero gwachora koenda mamincha na ogwancha kwa Nyasae, igo gwachora ebibe naende gwachora kerecha. Nere bono Nyasae oo. Igo bono nge ngaki teiyo borabu na gesunte biana koumerana. Oboiri bwao na Nyasae eborongete ekero ogokora okobwatia amachiko. Oboiri bwao na Nyasae eborongete egesusuro ki'Omonene ni hakika ase onde bwensi oende okoenda mamincha na ogwancha kwa Nyasae. Igo chingaki ne chi ne chingaki echi chikore ki? Echire chia Chire chibe. ebibe, amatuko y'obobe. Igo chora komwegena Nyasae. Saburi iga agotorikera na buna omwalimu asoma na gaki toinyora toinyora tosoe totoe egesusuro ase eng'encho ye yebibe biaba ebie chisokoro chiaito. Nekeene, eke igo bono tiga tokore okoigwera, naende totame ebibe ase chinchera chionsi. Omwalimu, ng'aki riswali ndiborire nsa iga omanyete? Esiko ya Nyasaye, esiko ya Kristo, nigo ogotoka ase ogoikeranigwa gwe chimbwa chi'abanto ba Nyasaye. Naki oigwete ekeene eke ki'engencho ne neng'encho yaye ase obogimwa bwa bwa bwao bwa obokristo? Yaani, ng'aki ngoentera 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 nchera ki obokeene obo bwa bwa bw'okomoigwera Nyasaye bogogokonya ase obogima obwo bwa obokristo? To komoigwera Nyasaye noko noko Chora embu ya Nyasae. Iga ekero gwachora kobwati na koba buna nya gokora koba buna Nyasae. Ekiagera Nyasae agoteba ng'aki be holy as I am holy. Ng'a nabo ekonyarekana aye mwanyabanto goetera okwerwa kwao komochora omobwekane Kristo. Igo tiga twensi pi tomochore komoigwera, tochore kogenda ase chinchera chi'Omonene. Egesieri ki'amakweri. Amina. Ekero toroche omoriki akare gokwanera igoro y'egesieri eke ki'amakweri, ntomanyete amakweri na ng'a bono omoriki oyo ere bono akare gotoinyoria ekero obogima bwaye aikire aria ase egesieri ki'amakweri, yaani aroche ng'a aa inche nachire, chi amatuko mbwate na amake, naende nabo akare konyeroka amatuko aywo na amabe. Omoriki bono omanya korigereria aria buna ekero aikire ase amatuko aya. Omanye korigereria buna amatuko ayio akoba amabe, omanyete ekero gwaikire ororo okoinyora korwa magega, ng'aki bono ntakorete eke, nki ogotwara regrets. Bono omoriki oyio okare goteba bono, okare gosaba Nyasaye, Nyasaye otagwancha onkonye korwa aiga, yaani aroche amatuko aya abeire amabe, amatuko ya omoerio, aroche oborwaire oboro, aroche bobe tabwati nguru, yaani aroche ebinto bigosareka lakini atakonye, ekiagera tabwati nguru. Ee bono. Bono akare korera Nyasae, anga twasoma ekebungo ekemo, Saburi arobaini na moja, Egetang'ani boka egiakane. 41 ekare goteba iga, Ekero aranyorwe Nasesenirie. nasesenirie omonto oyo ogwechandera abataka, ekero aranyorwe nemechando, Omonene namokonye. Omonene amorende na komokorera komokorera agenderere koba moyo, erinde arokwe oyosesenirie ase ense. Omonene tagotiga ababisa bamokorere buna banchete. Omonene namorende, ekero are bo ekero are borere arwarete, namogus namogusuerie oborwaire bwaye. Inche nigo natebete, Omonene, indo indorera amaabera. Ingwenie omoyo one, ekiagera nakorire ebibe asore. Bono ntoroche oyo omonto oyo buna akare korera, ng'a nabe ase egetanda kia oborwaire, Nyasaye nabo akomokonya korwa ororo. Lakini imo oyo omonto ki? Omonto ore omwegenia, naende omonto oyo iga asesenirie, omonto oyo noyore ki? Omonto oyo noyo bwegenete Nyasaye, noyo ogokora okogania kwang'o? Okogania kwa Nyasaye. Naende ebibungo mbire twaetwe abwo ebinge, lakini egento ekenene toroche, omoriki oyo nigo akare korera, ekero aroche aikire ang'e na amakweri. Naki akare korera ng'a Nyasaye oyo, Nyasaye otare gwancha onkonye, ondusie ase obokong'u obo, nonya omenyire obogima bwaye full, lakini ekero aikire aiga nario are kogundura ng'aki, ng'aki bono namenyete obogima bwane korwa magega, igo onde omonyabibe. Naende nabo ebibilia egototebia ng'a bonsi bakorire ki? Bakorire ebibe, naende wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Ng'a igo bono, ekero tore ase obogima obo, tiga tokore ayare amaya, ekero Nyasaye atobarere amaya, egoika ase chingaki chiria tobwate emechando, Nyasaye nigo agototoria korwa ororo. Amen. Bono yaorokia naende iga, omo omanyete omo omo omoriki oyo omo osaburi oyo iga ako iga ama ase engoro yaani arochie engoro ya amakweri ochandekire, mpaka egoteba na riuga riaye na erisanku ribwataine, yaani iga emineti na tari Nyama nyama pi. nchiyo. Igo bono oreire, omonto igo bono omo omoriki iga akorera, iga ase emechando eria ase aikeire bono ngokwa gochia, ng'a Nyasaye, igo kwani oganyete inche nkwe, rinde engoro ime aria, nogocha gontoria korwa ime aria noo ngochia gokorangeria ong'igwe, ime aria, yaani agakora okorera kwaye, kwa gwa kera eng'ento. Lakini ekebungo gia kane omo omwalimu atosomera, iga agoteba ng'aki, Nyasaye ndorere amaabera, mbweni, kiagera na inche nakomocheire. Yaani na ebisusuro mbire oranyore ase eng'encho y'ebibe, ebisu goetera ebibe, naende kweri kweri amakweri aya na emechando gose ebiachete goetera ebibe. Onye onye tari ekebe kia omoibori omotang'ani ng'aki kanga oroche yare koba, gose no makweri taiyo. Igo bono emaku ebibe ebi biaito, ingotoretera bire emechando, igo ere buya gosaba okwabera, ere buya korosia chi chinchera chiao na Nyasaye chirongee, naende abanchwa abana ba Nyasaye, goika naintwe tochandeke. Ogochandeka oko mwanyabanto togoetera, tari buna nogochandeka ekiagera na Nyasaye gatwebire. Nyasaye naende nabo agwanchera, agwanchera ogochandeka oo na obonene bwaye bonyare kori kororekana. Ekero obwate okwegenwa naende otigarete koba omwegenwa oye, goetera aya onsi, na Omonene akare ki? Anyare koegwa ebako na esiko. Buna omo omo omoriki o Zaburi ngoteba are na ng'aki, ogo emechandeko kwaye ase omoerio obwanch obuya bwa Nyasaye goika bororekane. Igo bono ogochandeka na obonene bwa nya obuya bwa Nyasaye grace, ebire intertwined, bionsi ngento kemo, buna goetera ogochandeka kwao, na obuya bwa Nyasaye obonge, ngochicha bore ime, egere Omonene anyare konyora esiko, obonene. Ekebungo nkere giaa kiarenge ororo na kerokio kia Saburi emia na na ekebungo gia kabere, emia na kabere, ekebungo gia kane. Psalms 102. Eeh, o- omoriki o Saburi ne narerete zaidi eh, korasoma ange ekebungo gia kane, gia gata ika naye nkianda, chakera egia kane mpaka egia kianda, eh. Eh, Psalms 102, ekebungo gia kane kegoteba iga, Engoro yane yaakirwe yabei yaakirwe yabeire buna obonyansi bwagekirwe na kwoma, nigo nkweba nigo nkweba koria endagera yane, ekiagera nigo ngendererete korera na kweumia. Amauga 'omobere one abwatanire ne chinyama chi'omobere one. Isano emo. Inche nigo inka buna etekere ere ase erooro, gose buna enyakweumia etigarete komenya ase amaturi. Tindi korara chitoro, nigo inga buna enyoni etigarete yoka kerama igoro. Ababisa baane nigo bagonchecheria omobaso boira, abwo bangechete kobako kobakoragereria nigo bagwatora erieta riane kianda. Nigo nkoria ribu buna nkoria endagera, na ekenyugwa kiane nigo ngokeburukania namariga. Charo koenda ikomi na inye ngo omwalimu. Ikomi na inye. Abasomba bao nigo banchete banchete amagena aye, na nigo bare namabeebe ase orotu rwaye. Bono ikomi na saba nkoreta kere matumaini yateba. Nabe okoigwa ogosaba kw'abanto batigirwe bosa, tagochaya ogosorora kwabo. Amina. Buna omoriki o Saburi naetire emechando naende ase okomigwa kwaye na oko na obororo bwaye, iga ainyorete na ng'aki, omotoori nabwate ogo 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 deliverance. Nyasae goika amotoori korwa emechando eye. Okwegena kwaye na ng'aki, iga akoburukania okorera, naende at the same time oburukania okwegena koria abwate ime ya Kristo oye. Omwanchani, omwanchi omwanchi omotegereri, Nyasae oito nabwate emeroberio emiya, nonya na ekero obwate emechando, ere iga akona iga agogia agwanche oyaetere, oyaetere aywo, okwegena kwao ngotemeka kore. Inee! Nonyare ko ko kotenena imara ase okwegena kwao buna oyominto Ayubu? Ayubu tarerete? Gose bono twebire na Nyasae nere narerete? Yeso oito tarerete nere ng'aki Matayo bono, ng'aki Matayo ishirini na Ishirini na tatu. ishirini na tatu, tarerete na ng'aki? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unania Ng'aki ng'aki gwantigire. gwantigire? Eh, ng'aki gwantigire? Eloi, Eloi, lama sabakitani. Ng'aki Nya- igo bono goetera o- mwanyabanto ore moyo ne nokoeyana, ekero ogoetera amarere eko o- ama a- obororo bonde bwonsi, okorera nogwa kawaida. Lakini nki egese omos omoriki o saburi atagete gototebia, buna okomigeka, kura, buna okobiweka, Ruta ekerero kiao gochia ase Nyasae. Genderera komogika, genderera korera Nyasae. Nebe ege engaki eng'ana ng'aki, twara obotoereru, egena, ganyerera Nyasae okoganya kwao ngokoba bosa. Tari bo omoriki, omwalimu? Naboigo, naboigo. Nkoborigwe twarenge naende rituko rinde ng'aki, ng'ai Nyasae are. Amina. Nyasae one kogenda ande. Nyasae oito tari kogenda ande. Nyasae one goonchoka. Tana goonchoreria. Mwana ere ori koruriria. Nare ero, naende na bakauma mambia naende tukama. nabo Eh, akogenderera bono. koba. Eh. Bono omoriki ngotoinyoria akare ng'a intwe mwanyabanto, goika torasome intwe twaboria amaswali atabwenereti koborwa. Nabo igo. Ng'a Nyasae ng'ai kwarenge, buna narwarire iga mpaka na naerire iga, ng'ai kwarenge, nki otankonyera, buna buna amang'ana abeire iga. Ng'ai kwa, yaani ng'a Nyasae ng'ai kware ng'ai kwa, Nyasae noyo are botambe. Naboigo. Bono omoriki okare gotoinyoria ng'a ase egetabu gia Saburi arobaini na mbili, nabo nagani torigererie sa agoteba iga, buna koreng'ana e- enkabi ekogania amache aroche, naboigo omoyo one okoganetie aye Nyasae. Omoyo one nigo ore nerang'o asore, aye Nyasae ore moyo. Indi riria ndachiche ndore obosio bwao aye Nyasae. Isato, omobaso na obotuko nigo nkorera, na amariga abeire endagera yane. Botambe abanto nigo bakomboria, Nyasae oo ng'ai are? Kwana koborigwa amaswali buna ayio? Amaswali ayio nkoborigwa are, ng'a omonto orwara, orwara, ba o- o- abanto bono ekero bagocha, naende nabo bagokwana koigwete, ng'a bono Nyasae oyo yao na gosaba, ng'a bono Nyasae oyo are. Nonya na omong'ina bw'Ayubu, ng'aki amotebetie? Otakomorama. Morame nokwa, Nokwa. emechando eye yabuchire. Lakini ekero tokorigereria omoriki, ng'aki bono akare gotoinyoria, ng'ai bono ng'aki akare goteba, ng'ai Nyasae are. Psalms 27 ekebungo gia kianda, iga akare koinyoria, iga iga akare gotebia Nyasae, gaki tobisa obosio bwane, tobisa obosio bwao korwa asende, tinkorora, kiagera ase kobisa obosio bwao, nase ng'o ngochia. Bono To- eh, nekeene omwalimu, m- o igo okoroka na inche kindoche iga gena ng'aki, omoriki o saburi iga akorokia ng'a ase emechando gokorekana na gwatigaire aye bweka. Igo. Okoigwa buna Nyasaye ta agotiga, egwachandeka boka kwa nokwana takari koigwa. Igo ogokura botuko na mogaso iga akorera, enga mpaka amariga oigwete aitekire, aicho yaani ere orerire amariga mpaka aba abasani gose ababisa onde bwensi ogoeta agakomorera nakwani ng'aki Nyasaye oo oyo ore. Ase emechando eye yonsi tiga tomanye na Nyasaye ande taiyo achia. Iga agendererete korigereria, kokogenderera kabwate okoegena na ng'aki omwegenwa oye goika amo amo amotorie. Igo bono, ekero omoriki o Zaburi akorokia buna esita eria achandegete are bweka, buna chinyoni chiria kwaigwa. Iga ekorekana na ng'aki, Nyasaye takari koiraneria machi maswali ma gosaba kwaye. Okoiraneria kwa kwa Nyasaye amasabo, nkere engaki. Tata oito amasabo ngose nkoiraneria are gatato, nabo agoitaba bono igo kegima kegima, nabo agoteba oganyerere, naende nabo agokana, ekiagera ere Nyasaye, motugo amanyete, na nagotangete gento kende kebe. Omanyete ekiagera agwanchete i niwinki to ntweba obwanchani boria obonene bwa Nyasaye oito mpaka agotokwera omosaraba, naende onye oeterete amakweri akayaeta, nki oroche keramosinye? Kende Igo bono ngaki gekogusii. ende yonsi, gogoetera emechando, emechando erorekane nere emerito, omoriki agoteba na ng'aki, mpaka amache gaikire iga iga bono na ogokugwoka atigarete. Yaani, iga ekorokia na aa omochando oyo ng'aki amigekire ang'ana, lakini ase ogos ase oko obobui bwaito ntobwate ime ime ya Nyasaye, ogokonya gwaito. Igo. Bono igo, kende nkeiyo Nyasaye okomorangeria akoombie, naende ande babanto baborie, rende gaki nki rende gwanchera naende omonchwa one ng'anchete, ekero ngomosabera Nyasaye mobweni, okwa, gose ere Nyasaye. Ere Nyasaye. Iga ekiagwanchera manya buna nane ase eng'encho y'obuya bwa, igo bono manya na ng'aki na nonya ngoetera amakweri, ekero ayanchera ase omwegenwa oye, emeroberi yaye nemiya asore. Kerane. Na eki agotebia ase Wafilipi na ng'aki, motogi. Ase bionsi kora ki? Motogi. Wafilipi inye inye. Inye inye. Ase kera engaki aye motogi. Ekia ayatokoreire ase chingaki chia kare, Nimoinyorete, gose omoriki o Zaburi ngona koinyora are boka buna are kona go abuerete abana ba Israeli, buna akobatambokia chi chikwerende ime, ekero akobatambokia chinyancha goetera chin chinchera chia kebo kebo kiomo yaani chiebikone, kiebikone, abanto bakorigereria bakogenda gaki nabo iga, nabo iga. Igo bono oyo Nyasaye, ekero okorigereria aya agokorere korwa maega, naonchoreria oroche, igo bono na ekero ore emechando tomweba, ekero ore emechando tominyokera abarogi abaragori, ekero ore emechando mokurere mono, monto tabasa gokorusia keborengereria agotebia ng'a ke kebirengererio agotebia na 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 nakoranche, koranche ingo toteme, tema tema gento ki, Nyasaye nere obotamero bwaito chingaki chionsi. Omwalimu. Ekero togosoma Zaburi ikomi, ikomi na ibere, nabo twanyora ng'a omoriki o sabu bwe esaburi eye iga akare goteba ng'a, Nyasaye amokonye tabaise kweba baria batari kwenyara. Amen. Twamanya konyora ng'a ase okwegena okonene, omoriki oyo nigo egenete ase amasabo, ekiagera ogosaba oko nigo komorengete Nyasaye ore moyo, na oria oichire na obuya. Nyasaye nao are nonya na ekero ekororekana ng'a taiyo. Ng'a nonya na nonya okorera iga omo omoriki o Zaburi, nonya okorera mono iga, namaete ng'a Nyasaye noo are, naende enchera yokoramoikere, nogosaba Nyasaye ase okwegena. Amen, amen. Naende omoriki oyo natogogeti buya agoteba are ase gete ng'a ng'a ogokira oko kwa Nyasaye omanyete nkogera tagansa kwei kwe kweboria ere omonyene kweojia, kwekorera amatemu, kwerigereria na ng'aki, ng'aki ng'a ng'aki bono namomocheire Nyasaye ang'ana. Egetabu eke nkiansomete nonya inche kobwane, ng'a ande omanyete nonya na emechando togoetera, e- e ogotama nkore twatamete Nyasaye kare, bono twa twebire nonya na ogosaba amaabera. Inyora eitie, rigereria, chingaki echi Nyasaye akirete origereti orengereretie naakirete, lakini Nyasaye oito tana gokira, yaani buna okona gokwana nere, naye ategererete. Gose ngototebi ngote Isaya ogototebia ng'a goto kwaye nko nkwana koba nko nko Isaya hamsini na tisa. He is never deaf, ere iga aigwete ri rioka, naende imwanchete, naende ase nare esaburi agoteba timanyeti ngochi gotwa omwalimu, buna ng'aki akorete amanene, nonya nkogoro kwaye mbaratoro chiaye ase atarete tochirochi. Torochi, eh, Yaani ere eria akoigora enyancha, Enyancha. abana ba Israeli Eh. bagoeta ororo. Yaani Mboka nguruki barenge. echio, nguruki echio oroche buna aye emechando yao nere eramosinye. Ekero abwate chinguru, naende nomorigito okomorora iga ogotanana na ng'aki ng'ai aeta, ng'ai aeta gochia, lakini ogokoreire amanene eh, aye okwarigereria na naende aye agoetiri, origereria na ng'ai oyo ninche lakini naikire iga iga, bwekumia. Emosa omoriki o saburi iga ainyorete ekero omonene arora buna omonene iga akirete, akainyora ng'a lakini gaki tata oyo na obwanchani obo bwaye obonene, oyo ninche oria bono narenge kogenda ase chijirani, nana goetia eme emechene ya oborimo, nana go goetania abanto aba na abande, o oetie ebibe, igo bono na engaki engiya twasomire ase ama amariko buna abanchwa b'Omonene, nara gosaba okwabera korwa ase Omonene. Rosia chinchera chiao chirongee, ekiagera tokona toko tokona kogania obogima bobe enywe, naye kore gesunte mami mo mosuko, na mosuko kwaba oborabu bwa Yeso. Tiga Omonene atorae korosia chinchera chiaito chibe chimbu chia Nyasaye. Omwalimu yagenda na eira yaye. Yana komacha goikerana kare na kare. Amina. Eira yaye. Eira yaye. His promise. Tware gosoma Saburi sabini na saba, engima, lakini nagani tosome toikie sana emo torarora ng'a omoriki oyo, ng'a nkento ki atagete toigwe. Egoteba iga, sabini na saba. Gochakera ekebungo ekemo, nkorera ande ase Nyasae neriogi rinene, nigo nkorera mono asare ng'a anyigwe. Ase chingaki chi'emechando nigo nkorigia Omonene, ase obotuko nigo nkorambora okoboko kwane ase ogosaba ntari korosa. Omoyo one nigo okwanga koremigwa. Ekero nkoinyora Nyasae nigo nkorera, na ekero nkomorengereria nigo ngokwa omoyo. Aye Omonene, nigo ogotanga amaiso aane takonyora takonyora chitoro, nigo nchandegete mono, tinkonyara gokwana isano. Nigo nkoba nkorengereria igoro y'amatuko a kare, nkoinyora emiaka ya kare buna yarenge. Ase obotuko obogima nigo nkoinyora amatera aane, nigo nkoba nkorengereria ase enkoro yane ime, ne neriga neriga rigiya na kweboria, Inee, Omonene natotigire kegima, tagotororera amaabera rinde? Inee, obwanchani bwaye bwa botambe mbwaerire kegima? Chiira chiaye chiaikire omoerio? Nyasae nigo ebibe koba omonyamaabera. Nyasae nigo ebire koba omonyamaabera, Inee, nigo abeire nendamwamu goika osiekire amabebe? Erio ngateba, Obo nobororo bwane, eye nengaki okoboko gw'okorio kw'Oyore Igoro Mono gwantomeire. Inche onsi tware gosoma, lakini toroche omo o- omoriki oyo o Saburi eye, iga akare korera, iga akare koinyora amaya Nyasaye akorire korwa abwo magega. Omanya korera gochia asare, inki gose gekogera bono iga mbwate emechando, kiagera konya mbuya tore, inki gose kiabe kiabete na oboamate bwaito. Lakini twanyora ng'aki, ebibe biago omanyete nabo bikogosukia are korwa ase Nyasaye. Nabo bikogera torora obosio bwa Nyasae. Nyasae tari gochenchia, aria ase kwamotigete eposi eria noyo are, Noyo are tari ere. gochenchia, Naye aya naye orachenchie. kwaenda moino, ng'a tiga ng'o ndarora gose kende nkero, naende gwanchoka gochia aa, kwamotiga gati aria ase kwamotigete, noyo are. Amen. Gose kairana gochia ase are omorere, Nyasae nigo agokoigwa. Twamanya korigereria ng'aki, ogotaigwana gwoko gwokororekana egati y'ebikorwa bi'ogotooria bia Nyasae, agwo kare nokororekana kwaye ng'a ng'a tari ang'e nabanto baye, nigo go gokogera omoriki oyo arore ng'a nigo atugutire na Nyasae. Lakini Nyasae tari gototuguta. Naki Nyasae tana akwaroche. gotoguta omo omwanchi omotegereri, omo omo oko oko ekebungo nkere omwalimu ngochi gotosomera ore gia 77 eywo ikomi egia ikomi na emo, lakini otarachia gotosomera, mo omo omotongi oito chiira chiaye gocha ase tore, nchiana gotiga naende nonye na etageka eyemo, iga agotebetie buna nare amo naye mpaka omoerio, iga are amo naye. Igo bono ngaki ende yonsi oigwete buna ng'aki namigeka iga, manya na Nyasaye nare amo naye, eremie. Eremie, na sitaogopa, ekiagera nare amo na amo nainche. Igo tware okwegena ng'a ekero arure eira, igo gagoteba buna ng'aki, nochio otabanane buna oratabanane, manya buna ere noria oria buna omwalimu atotebirie, ero igoro na na mambia ende ere nere oria, tari gochenchia. Iga abwate emeroberio emiya, naende ekero agoenderete kona gogotoria, Aye igo obwenerete korenda chilaini chiao, na ng'aki obwamate bwao na Nyasae oyo oo bore. Omoriki o Saburi nkori nkorera are boka oteba na gaki ondinire chitoro, omanyete ngwasoma bo, o mpaka chitoro tabwati, tari na ase eng'encho chitoro chitoro echi naende ekero chiamobora, nkiarengereria, omanyete ainyore aria ama amaya amanene Amaya Omonene Nyasae. amokoreire. Igo mosuko ekero chitoro chikoborete, boka chaka kobaka Omonene, ekiagera ere nomuya. Mosuko ekero toro yakobora, taboboka iga borire ng'aki Yeso oyo nomwana one oetete esukuru, Moinyori motebie na gaki aye nomuya, machira chiria ontebetie ase Deuteronomy 28:13, buna abana bane mbabe mbabe chitaya tari gochia eme eme mamincha gochia maega, barabwo Nyasae chiira chiaye ne chindonge. Nekero etoro yakobora, etoro yakobora riria omigegete iga, na emechando yagera kwa kwa kwarerire gwakorire, etoro yakoborire, Taboboka iga, inyora aria amakumia amanene Omonene akorire. Abana ba Israeli nabatooretie, naende ekero abatooria, yatigaire in record. Ng'a twensi kaa ntomanye buna mbaeterete ero ense y'eroro, mbaeterete chinyancha, goetera okoboko okonene kwa kwa Nyasae. amaya aya Omonene, naro agotoa omoyo, amang'ana aya ama ama amaya aya Omonene, naro agotoorokia buna oko chinguru chiaye nchire amo naintwe chingaki chionsi. Tata omuya oito tana gochenchia, eba egete ebitabu binde mbitorogetie ntogosoma tore buna sa na saburi eywo, sabini na saba, ege egia gatano na egia ikomi, na abanto abange nabarabwo mbakorete ki? Ase okobu okoboru chitoro eki, ntwo ntobwate ebibungo nabirobio bigotorokia na okoboru chitoro echi, buna omosaburi agototebia isano eke na ikomi keria na igoro, ekero aboretwe chitoro iga arigeretie magega. Inyora anga abande, abarai bande abanene mbare baboretwe chitoro, ase oko emechando yabo babwate, ya ekebonche, narotire buna Nebukadneza, chindoto chiaye, ere iga atagete apime abanto chinguru, inchuo iga iga, mogosinywa nabaitire. Lakini oyo omoriki iga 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 akoeresa buna iga iga chitoro chitoro chia moborete akainyora obuya bwa Nyasaye. Chitoro chiamoborete akabu akainyora amanene amakumia ayi Nyasaye akorete. Igo bono tiga tobwate chimbaratero chia Nyasaye. Tiga Nyasaye abe oborai oito, chiira chiaye buna amagoro aito ne etaya yaye na oma oborabu ase ase amagoro aito. Igo oborai bwaye botoenekiri chingaki chionsi. Noba igo okogenda ase ense ye Saburi ibere emerongo ebere na gatato, ng'a nogende ase enyancha y'amakweri, iga are amo naye. Yaani igo na Nyasaye oito ngaki teiyo atotigete buna twaborigwe buna where is my God? Ng'ai Nyasaye oito achia? Nyasaye oito engaki y'omorembe, engaki y'obuya, engaki y'omogoko, engaki y'emechando, amakweri, abirero, mborwaire, Nyasae oito taigototiga. Ee bono. Naboigo, omanyete gwakwanire Nebukadinesa na inyoire, buna Nyasae a- a- agosiria chitoro, engaki eria babo Naamani ba- ba- babangeirwe bachie kong'entwa. Ee bono. Nkento ki akorete? Asabete egeta ndange egetabu keria tokorika ama amang'ana ndore nki kero. Nkeri. Nyasae akamoraa gochia oache korora ng'a Naamani engaki nere, engaki nere ankonyete, Eh. nare gochia goitwa agankonya. Ng'a igo, ekero chitoro chiakobora botuko, is not just by coincidence. Nyasaye iga aboreti iga akoboria chitoro echio, egere omoinyore, Omoinyore. okore ekere okogania kwaye. Amen, amen, eh bono. Nyasaye oito nomuya, naende iga chiira chiaye nachi tomenyerete, buna inche nchiegenerete, yaani okoinyoria omonene ngase tata naye gwatebete, gose igo otebeti buna ama erieta riane noo ngochi korigereria okoboko kwao, eriane noo rire. Noo rire. Igo ontebe igo bono koririgete nago obwate obuya bwa omorembe one, na omogoko one, nere is your joy. Yaani gaki chiira chia omonene ne ching'ansu abanchwa b'Omonene, tiga twana gochiira na kona komoinyoria omonene na ng'aki Nabo ontebeti iga, naende ekero ogochandeka, nario engaki engiya mono y'okoirora chiira echi chiaye, eyemo ase eyemo, togochikora, echire chinyinge ekiagera ebiroberi biria obwate ase obogima bwao, kera egento agogotebia nekiya, buna kerecha nabanga gogoita, no weapon fashion against you shall prosper. Omonene iga akobuerete, baria babangire a thousand shall fall on your left and the other on the right, baria bonsi pi, obobui bwa Nyasaye iga akobangerete. Chiirore chiira echi, chiire riria ochandegete omigegete, genderera goterera Nyasaye, remember, inyoria Omonene, naye gwantebetie, naende tari buna ageba, ekero okomotebia mbirere ore, ekero okomotebia mbirere ore, na birere ebi biakoa omoyo, birere ebi biakogusueria chigurube echi tobogoreti. Kera omonto ande ne chinyomo, ande ne chika ne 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 ekanisa yoka iga buna toyebwate, amang'ana taikoenda buna abwenerete, ema chi chigurube chire kera ase ande na omwana, emechando y'amarwaire noyeroche amakweri noyaroche, lakini ebi bionsi, Omonene oito chiira chiaye ne ching'ikeranu. Omwalimu. Abanyaboronge barabaise goteemwa, naki bono abanyaboronge barateemwe. Nagani tosome Saburi sarasini na saba, ekebungo egetang'ani, Psalms 37, ekebungo egetang'ani, kegoteba iga, Togechigwa ase eng'encho ya ase eng'encho y'abakori amabe, toba ne ribero ase abakori amabe, isano na isato, Bwetange korwa ase endamwamu, tiga ekeririanda kegima, togechigwa, okogechigwa nigo koragere okore ebibe. Eyio bono nere ekare gotoigorera tomanye ng'aki, ng'aki bono abanyaboronge baratemwe. Kwana korigereria orore ng'a abanto bagokora amabe buna baseseniri. Koria bono na ogosesenigwa omanyete tiri Okwo goko nogose understand. ogosese kende nkeiyo kiya, nothing good comes from the enemy. Igo bono koria nogosesenigwa, ebaseseniri babekire eratiri. Na ng'aki bagocha koigwa ekeburi, naende omanyete Nyasaye nabo agotiga bakaba kokoigwa beigwa, na ninche eh, chinguru echi chiane, obong'aini mbwate, inche nimbwate abanto abange babere batato iga, narigereria ekeburi ekiabo nakeroreire amabera naende manya abande na mosuko nonye na ogokwa bagakwa. Naboigo. Ogwe ake egekuba kweba Nyasaye oria ogotongete. Naboigo. Eh, komo konyora omonto agoteba nomaete obong'aini obo bwane inche. Twamanya konyora bono ng'a aiga ase amang'ana aya a Saburi, nkonyora tore okwemurungania kobarengete abanto abakori amabe, abwo bakororekana kogenderera buya ase obogima, na omochando ring'ana na omochando ring'ana eri rikorenta ase abanyaboronge, ng'a kero okora baria abanyabibe basesenirie, aye tobasa koboria ng'aki bono inche ntasesenigwe bo. Okwarora ng'a ababwate chigari bakogendia buya aye tobwati, kwamochaka koboria ng'a ng'aki bono oro bakogendia chiprado, inche nkare kogendia etoyota, ngokaransa ime mpaka narimera omonto akondiria rikumi ng'a gaki omonto oyo, tindi korora bono narikire. Gose nano tobwati nonya nyange, Eh, eh. lakini twatebiwa bono ng'a ebinto biria biabo babwate, buna gwateba, igo bapimire nabirobio, aye bono naye, igo ore egepimo igoro, tobaisa kobarorera bobe, ekero kwa kwabaroreire bobe, Ekero gwatwarire obororo obwo, gwatwara na endamwamu gochia ase bare, kwabeire tofauti, bono aye kwabeire omonyabibe buna barabwo. Naki tokare koinyorigwa ng'aki abanto aba abanyaboronge, renda, naye nigo mobaisa gosoa ase ebibe ebi biabo. Goika gotaina ng'aki, onde oria orakonye abataka, tari oende obanyanyase, onye otabakonyeti, toigosesenigwa, rende oyo okobanyanyasa, aye tobakonyeti kwarorire nomotaka, naganetie, toramoa nonya nkende, rende oria ere ogochia kobanyanyasa ngesusuro ki gose akaganyererete. Igo bono abanchwa b'Omonene, Nyasaye nabwate na ngotoeresa are amang'ana amaya, agototebia ng'a ng'aki, korakonye omotaka, noseseniri, Nyasaye nakorende baka aria ase okorwara borere, iga are amo naye. Igo bono ogosesenigwa nkore ororo, e- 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 eto omwalimu iga atosomere ekebungo eke gia esa esaburi thelathini na saba buna ng'aki, titobasa ko- ko- gokora ki? Kwe kororera aba aba abanyabibe baria bagendereire chindamwamu. Chindamwamu okogwa amatemu ya ebibe. Ki gwasoa ebibe igo okogechigwa, kwamana korora kwanyora, naye nabarabwo mwabwekanire. Mwabwekanire, tofauti teiyo. Naende egetabu eki ngototebi kere ande saba na nane na ng'aki, titobasa ko go ko toremereri toganyerere Omonene, okoboko kwaye nkori kweng'e. Na namakonyora bono sabini na tatu ntwatebiwe Saburi 73 verse 6 kwanza ntwaganeiri gosoma eyemo Mpaka mpaka emerongo iga ebere. torasoma nko eyemo ntoiki nonye ni 6 abwo toigwe buna egoteba. Ekeene Nyasaye nigo are omuya mono ase Abaisraeli, ee, ase abwo bare ne chinkoro chi chichenegete. Omanyete ekero nasomete everse eye nkainyora Matthew chapter 5 verse 8, ng'aki egototebia blessed, ng'a mbasesenirie baria babwate chinkoro chindabu, ase ki? Barabwo mbarore Mbarore Nyasaye. Nyasaye. Ng'a naende otabwati enkoro eye endabu, omanyete igo korora Nyasaye tikoiyo. Ee bono. Bono iga narorire inye o- omoriko kare goteba ng'a abwo bare ne chinkoro chichenegete, ng'a enkoro yabo teri enchenu korora Nyasaye nkoiyo. Amagoro ane konya abeire ang'e kogochwa. Konya nabeire ang'e gotererigwa, ekiagera nigo nabete ne ribero ase abanto abaenenu, ekero naroche ng'a abwo ababe nigo basesenirie. Ng'a ekero tobaroche, ntwancha togochwe, tochake koigwa obororo ng'a ng'aki batwara, tiga batware, naye ebiao mbiroo. Aye obogima bwa kare na kare obwate ekero ekero Emanya. ore omochenu. Kegwe nkeiyo ekenene buna Mbore eke. ng'ani buna na amari y'ense eye? Yaya. Verse 6 nero yankogete. Ase ayio, obwerori nigo boetanaine. Ase ki? Ase ki obwerori bobaetanaine? Verse 5, Tibabwati emechando buna abanto bande babwate, tibari konyora amaakwa buna abande. Ase ayio, obwerori nigo boetanaine amagoti abo. Nabwo obwerori nabwo enecklace yabo. Na obotindi nabwo beboyetie buna eyanga. Ng'a yaani abanto aba igo bare kwansa, igo bare abanto aberori, naende igo bare abanto abatindi. Ase ki? Kiagera mbabwati mechando, Mbabwati gento mechando. nkeiyo bagokora, Nekeene. na okwerora na koba omotindi. Naboigo. Omwalimu mbuya kwakebekire. Bono chingaki chi'Omonene nachio echi, buna abanchwa b'Omonene tweiro twe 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 tweborie amaswali aya na ng'aki, okoba kwao ime yo ya Kristo ng'aki kore? Nchera ki tokomobaka? Nchera ki tomenyete? Buna mechando eye twanyora rero, tebasa kogera twa two tomoe to tomoiroke tomoiroke to te tokoso togotebiwa tomoiroke Nyasaye chingaki chionsi, ase emechando na ase omogoko. Keria gwaetera rero is just a piece, na akasimore akaminyore akaminyore ka emap engima, buna emap yago ya obogima nabo ere laid down. Igo bono rero nabo ekoba buna njaba buna buna yaba kebonde etakogogeti, lakini esabari ere ororo na entambe. Naende okomotegemea Nyasaye. Ki kwamoiroka Omonene, esabari yao goika ebe omoerio omuya. Rigereria ingo omoerio, rigereria ingo ecrown eria toganyererete, rigereria ingo obuya boria bwa Nyasaye togochia kotwara nere togochenga igoro. Rigereria e- e ayagoetei buna buna omo buna omoriki o Zaburi, tiga torore ayagoetirie amanene amaya korwa maega. goetera chisokoro chiaito, goetera aye omonyene. Omanyete togoikaransa iga otebe ng'a nemechando yoka aye kwamenyeire. Ngaki teiyo oranyore ribaga, na ebinto amang'ana amaya Nyasaye agokoreire, ntomanyete ng'a Nyasaye otokoreire amaya, obogima bwaito, obogima bwoka obo obwate okoeyana is enough reason yokomenyera Nyasaye. Tiga Nyasaye atosesenie. Tiga Nyasae atotoorie korwa ase ebibe, atobuere, atobuere amatemo, atorae atoe chinguru chiaye buna ato atotebetie ase egetabu eke gia Zaburi, okoboko kwaye oko okorio. Igo okoboko oko gwa okorio omanyete ne chinguru, na obobui, na oborendi, na oborai obuya. Tiga Nyasae atobuere intwe na abanchwa ba Omonene, tomoiroke naende tobe abanto bamosemeretie chingaki chionsi, engaki nebe embe, engaki nebe engiya, oyo Nyasae ase erieta ria Yeso. Amina. Mwanchi tata, naende twakorire korigereria ring amariko ao goetera egetabu eke gia Saburi rero tware korora ng'aki, ng'aki toratere ogotera kuya kwao kwa Nyasaye ase ense engeni. Ense eye engeni, twaerorire naende emechando eye toetanaine obogima obo toetanaine ase atari nka. Nka seito nigoro ntoyeganyererete, ase torache togo torabe togochenga naye, na omogoko chingaki chionsi. Marwaire ataiyo, nonya mbogotu botaiyo, ma emechando etaiyo, Yeso oito gaki tobwate okoboko, ntoganeti tobe amo naye, ntoganeti tomenye togo to to tokona gotera, ntoganerereti obuya boria bwonsi oto otoete eira yago ase egetabu kiago na amang'ana ao aye ogotogambera, Omonene ogototebia naende twaigwa agotorosia chinkoro. Obuya bwao tiga botoisane ase oborai obo ogotoa, obuya bwao tiga botoisani ase otoisane ase emeroberio eye y'okona-gochambua ebuku yao, obuya bwao tiga botoisane chingaki chionsi ase ogosoka na okoirana gwaito, abategereri genderera kobaseseni, obuya bwao tiga boisane chingaki chionsi, ekiagera twasabire twegenete goetera Omwana o Yeso Kristo, Omotoori oito. Amen. Amen.